Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, terkhusus sahibul bait, sahibul hajat, mempelai pengantin wanita dan kedua orang tua mempelai pengantin wanita beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi, sitongenna engka dua tellu masalah, yarega tanggung jawabna makkunraiye narekko purai botting. Mulai dari aga kewajibanna, aga-aga mesti napahang untuk bangungi bahtera rumah tangganya, kemudian mana yang tidak boleh sama sekali dilanggar. Kemudian nasaba iyatu tassiddi rumah tangga pasti ada masalah. Iya ko pura mui botting tauwe, pasti engka masalah nahadapi. Degaga tau pura botting, degaga masalahna. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, aja tamateppe. Kecuali tau taru na tau bebe sibola wedding memang. Pak dena istilahnya dega komunikasi. Tapi rumah tangga pasti begitu. Nasaba engka memang to paddoangeng illauangi narekko bottingi tauwe. Doanya adalah keluarganya mudah-mudahan sakinah. Sebenarnya itu sakinah bahasa Arab dari kata sakana. Iya ko engka aga-aga magaru nappa tennang, maka de bahasa Arabna sakana. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, maka de sakana. Iya ko engka daung-daung nakenna angin nappa tennang, maka de sakana. Jadi yasengnge sakinah tennang narekko purai bergejolak. Iyanatu ampai yasengnge sakinah, sitongenna ko rumah tanggae, kalau pernah ada masalah, itu akan tenang. Jadi masija iyaleng solusi narekko engka masalahna. Makanya landasanna sitongenna hakikatnya sakinah itu adalah takwa. Oh, hakikatnya, nah, makanya kan makkedani ko ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko takwai tauwe, ipaleppa pole masalahna. Makanya saya selalu dampingi, istilahnya upagennai tellu ko iya, empat tambah satu itu. Ya ko makkeda te mudah-mudahan samawa. Iya biasa ko Facebook e, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya mudah-mudahan sama rata. Itu sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci rumah tangga sitongenna ketakwaan. Iya, ko makanja mui ketakwaanna tauwe, itu akan menjadi nikmat. Nasaba de tu naiya manenna aga-aga nalengi Puang Allah Ta'ala mancaji nikmat. Awalnya itu amanah. Amanah itu bisa menjadi istidraj, bisa menjadi nikmat. Iya, ko engka bolata makanja, itu amanah. Tapi narekko iyaro bola yonroi dena to tennang, yallupai agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu istidraj. Aga-aga nabbere Puang Allah Ta'ala, tapi nassabari pede mabelaki pole agamana. Tapi iya ko yonroi iyaro bolae na to tennang, yonroi makkasiwiang, maka itu adalah nikmat. Jadi yasengnge nikmat cedde bawang. Cedde bawang bedana sibawa paccalangnge. Iya ko purai botting tauwe belum tentu nikmat. Nasaba tattambai amanana. Tapi narekko tenangi di rumah tangganya, diberikan ketenangan dalam rumah tangganya, berarti dia mendapatkan nikmat. Tapi iya ko tuli mappangewangi esso-esso, tania nikmat iya tu. Itu musibah. Kan makkuamiro. Jaji aja takkada engka otoku, sogi ka, tidak. Jadi iyami niaseng nikmat tu narekko matennangi. Bola yonroi matennang, berarti itu nikmat. Istri yang kita, suami yang kita miliki, makanja pakkasiwiangnge, berarti itu nikmat. Anrewe lagi bisa menjadi nikmat, bisa menjadi musibah. Iya ko iyaro yanrewe tennangi manre manyameng pappenedding, itu nikmat. Tapi iya ko yanre na de' namakanja, tania pappedalle asenna, itu istidraj. Pemberian yang menyebabkan kita jauh dari Allah. Nah, makanya iya rumah tangga melo ilaistir, pekkui carana namancaji nikmat. Sininna agaga nalengnge Puang Allah Ta'ala mau dijadikan sebagai nikmat. Carana sebenarnya sederhana. Sederhana, nomor sidi, iya ko pura botting tauwe, kunci yang paling sederhana adalah banyak bersyukur. Pegai sukkuru e. Nasaba magai, iya ko tau makurang sukkuru tu de' nameganna. Namo siaga gajina lakkai de' nagenna. Makkedaki iya ko iya engka gajina lakkaiku 3 juta, genna'ni, de' nakko. 500 sabbu gajina lakkaiye, okkoki pagande-gandengnge melli kaju. Iya ko 1 juta gajina lakkaiye siuleng, tamani pasae mabbalanca. Iya ko 2 juta gajina lakkaita siuleng, mammulani maccigau, okkoni Alfamart lao mabbalanca. Iya ko 5 juta gajina lakkaina siuleng, mammulani menre Jupanda melli daster. Tapi iya ko 10 juta gajina lakkaina siuleng, okki Surabaya melli daster. Iya ko 50 juta gajina lakkaina siuleng, okki Singapura lao melli gincu. Magai, karena memang begitu standarnya. Jaji iya tu ko idi yasengnge pappedalle, yasengnge nyameng, okko midi. Mega to tu tau nasai tauwe minonroi, iyana tu tau de' nasukkurukiwi. Apa mega meto tau makkoro, Pak, laloi te mangoto baru, nasaba nyameng penyawana yanu. Nyameng pagoto baru tona, mangase manyameng lo bottingnge de' nabosini, niga makkada, tau tudang ko iri batai. Padahal iyaro na mangotoi mapeddi ulu sappa dui untuk waja cicilan otona. Kan begitu. Kadangkala kan begitu. Makanya rumah tangga, iya natannia idi paggenna'i narekko dalle, tidak mungkin cukup. Iyanatu ampe makkeda tau matoatta riolo, maccako kedongi lakkaimu. Engka to istilah makkeda sisampona bakue. Ya kan begitu. Istilahnya aja na tau matanre tippa. Apa memang sebenarnya mega tau makkokko, Pak, didi anakna salah-salah. Millaui di anakna 100 sabbu, nalengi 200 sabbu. Bapak guru salah itu. Mestinya ko engka anakta ko millaui di 50 sabbu, 100 sabbu, 50 sabbu ditalengi. Kenapa? Supaya dia bisa mengirit, kemudian dia tidak cepat kecewa. Aka makkomi tu. Ya ko millaui di 100 sabbu, talengi 200 sabbu, pakojang itu. Itu cara mendidik anak. Na iya makkokko apa marejjing, iya tu ampai jarang tu anak-anak madeceng monroi ko nenena. Iya na nene nonroi, iya na ana'e betta. Iya, tetap jarang nene tu makanja pendidikanna. Apa iya ko na maladde, napoji appona. De nengka nabarasa itu namo salah. De nacairi namo salah. Millau idi 10 sabbu, nalengi 50 sabbu, bapak guru salah iya tu. Iya tu ampai pako wisseng iya, iya nengka na pesantren okko nenena monro, iya ko de napakoja tu bettai. Mandari to banta. Padahal jarang nadidik dengan baik. Nasaba kasih sayangnya tinggi. Iya tu ampai Nabitta de namon metta monro ko nenena. Nah, kemudian ini penting, tapi de to nako mana nenewe. Kemudian, iyaro nak pertama maka mesti ki kedongi. Walaupun dalam agama, okki lalenna agamata engka paddoangeng. Makkeda iya ko nalekko napampengekko di lakkaimu, itu ada dua hukum. Engka di, de nawedding nabalanca makkunraie tanpa minta izin ke suami. Engka to di, wedding nabalanca makkunraie, namo de nillau permission ko lakkaina. Makanya di lakkaiye, engka tu yaseng amanah, engka tu yaseng pabbere. Iya ko makkedai lakkaiye, "Ma, engka di tala," berarti pabbere. Iya ko makkedai lakkaita, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. Tapasilengeng ya? Jaji aja talebangi di baineta nappa tasappa ko purai, makkeda engka tu biasa diwalekko, aga memang tapau. Iya ko makkeda engka talaka pabbere. Maka di situ istri halal membelanjakan uang yang telah diberikan. Tapi iya ko makkeda lakkaiye, "Ma, engka di tataro," berarti itu amanah. Aja lalo tabalancai, namo 10 sabbu, kalau tidak minta izin kepada suami. Mega tau tu lakkai de napahangi. Lalabami matana naseng kedui. Nah, ini jadi masalah. Makanya, ko idi makkunraie untuk hati-hati, tanai, walagi pa atau utaroi. Ko makkeda idi mani urusan tanah. Iya ko makkeda parakaiwi ka bicara ogi matu iyaro, makkeda itu parakaiwi berarti amanah. Tania pabbere. Nah, sisala tu sisala. Ini penting wanita tahu. Tapi engka ko agamae, narampe tau panrita lalenna siddi kitta, makkeda iya ko napampeangengngi di lakkaitta, ajjamaki, tabaui limanna. Namanya adalah sujud syakara. Nasaba iya tu sujud e enneng. Yang pertama sujud sahwi, ko laleng sempajang. Narekko salai. Sujud tilawah, kalau membaca ayat-ayat as-sajadah. Sujud taubat, narekko engka kesalahan. Kemudian sujud syukur, nasaba syukuruki. Sujud wikar, sujudnya murid kepada gurunya ketika dia jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia mencium tangannya. Kemudian sujud syakara, sujudna bainewe lokko lakkaina. Kega wettu, de nasujuki lakkaina. Iya ko ipampeangengngi dalle, majjamai nabaui limanna. Kemudian membaca doa, pendek doanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko iya tu nabaca te ku ipampeangengngi di okko lakkaina, de nacappu iya tu nalengnge lakkaina, natambaiangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng simakna pabbaressengnge. Bicara ogina. Apalagi, Bu? Maponco'mi bacana, he. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Iya ribaca, tapi majjamaki nibau limanna lakkai. Pangka to tu makkunrai ko nalengi di okko lakkaina, micawa bawami. Nah, ini salah satu yang disunnahkan oleh Nabi. Kemudian, iro na masalah rezeki. Istilahnya ko tania dipagenna itu de namagenna. Maccaki kedongi lakkaitta istilahnya. Pa iya makkokko apa mega mematoni ongkosona kehidupannya. Megani. Apalagi makkunrai ko magalai magaya, itu mawatang. Iya, ko magalai magaya ko de to ya. Tapi memang wanita harus cantik. De metto na cocok, Pak Bu, ko de na macantik makkunrai. Apa iyaro syahwatna aroanewe menurut ilmu psikologi, 80% okkomi pakkitanna monro. Jadi iyana makanja pakkitanna, bettuangenna makanja, macantik naita bainena, tuli manyameng kininnawa. Iya tosi tu makkunraie, parengkalinganna tosi 80%. Iya tu ampai makkadaka iya, Pak, namode iya makkunraie, iyana de namacantik, sabara ko de mulaku. Tapi iyaro anewe, namode namagaretta ko jago mui mabbote, tetap laku. Engka makkiro. Jadi, itu sebenarnya kunci. Karena memang dalam ilmu psikologi, ternyata memang makkoro, Pak. Makanya, wanita idaman itu kan cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Apa lagi? Anggun di ruang tamu, bettuanganna pakaiannya itu bagus di depan umum. Kemudian gesit di dapur. De na tuli gimpe paulunna lakkaina mappakong katama na tamu nappa tama ki buah wae pella. Pangka to tu aroane kong kana kasi tamunna lakkaina, tuli nakodeni bainena, tuli makkuaji ulunna bettuanganna lo maki buah wae pella, tuli monro mopi ma-Facebook makkua, tuli maccurita to, ini jadi masalah. Kemudian seksi di kasur. Iya di makkunrai aja na mabukku ladda aleta ko meki tama kamarae. Nah, ini nih yang penting. Jadi saya wasiatkan tiga hal ini untuk menyenangkan suami. Pak, ka makkunrai ucara mai. Makkunrai itu kene aroane, upa guru tero newe. Pak makkunrai, ini yang penting saya sampaikan. Kemudian, wanita sebenarnya engka keutamaan apa, Bu? Onro tanrena kedudukanna makkunrai narekko ridoi, istilahnya laiya masewi okko lakkainna, maladde lakkainna mappoji, na ikhlas lakkainna pojiwi bainena, na makanja sempajanna tu makkunrai na puasa narekko ramalangi, kemudian menjaga auratnya, makkeda Nabitta, alena mani pittei kega pintu suruga melo tama. Makkunraie. Jadi sempajanna makanja, tapi mega masalah koe. Lampu merah, paja massempajang. Paja ni lampu merah, tuli monro mopi. Nah, ini yang menjadi masalah. Kemudian yang kedua, menjaga aurat. Sebab malaikat Jibril itu, kata Rasulullah, akan turun di akhir zaman hanya untuk mencabut sifat malu yang ada di wanita. Jadi tanranna tu ko melo i kama lino, iya na makurang siri na makkunraie, macawe itu kama lino. Apa Jibril akan turun mencabut itu. Mega ni wita makkokkoe. Mammula ni ko Facebook itu kamaka nega. Iya magalai ma Facebook di satu tita. Mappamula ko ya TikTok aga ko mai kamanni. Tapi de to gaga to penra makkoro. Kemudian, de to gaga ya, de to gaga. Jadi upasangi. Kemudian wanita, iya to menjaga aurat, sholatnya dia jaga, kemudian puasa Ramadannya bagus, kemudian ridho suaminya, makanya Nabitta alena mani, kega pintu surga menola tama. Jadi itu makkunraie, sederhana mi tugas ta idi, Bu, de na malampe, de to na mega. Cuma, engka cumana. Iyaro makkunraie ternyata engka tambahan pahala, maladde. Massessa mi bawang makkunraie, ko alena mo sessakangi pakeanna lakkainna. Siagi-siagi wae sabung okko tu atau wae mitti pole okko tu pakeangnge nasessae, maka sekian jumlah malaikat yang mendoakan. Itu hadis dari Aisyah. Itu tapi mega makkunrai mallonri mi. Masalah tu iye. Nah, itu. Mallonri mani. Dena nalena sessakangi pakeanna lakkainna. Makanya ku iya, Bu, iya ko talonri wajujunna lakkaita, talonriwi, aja talonri manengngi. Mesti engka sesa tasessa, utamanya pakaian dalam. Kalau bukan pakaian dalam, pakaian sholatnya. Nasaba iya tu pallonrie, mega tu de nisseng massessae. Maccami mappepaccing waju-waju. Nasaba kapang sigarui najisi'e, natariwai sabung, maka semua baju yang terkena air sabun itu menjadi mutanajis. Iya ko napakei massempajang itu tidak sah. Makanya hati-hati ki, terutama ko engka anak-anak lolo, engka anak-anak tabiccu, nengka pakeanna penno carepa, puragi natemei atau pura najambangi ananae, kemudian ipatama ko mesin cuci, itariwai iyaro kotakna mesin cuci, nappa ipatama waju-waju okoro, nappa iguling, kemudian semua pakaian yang masuk di dalamnya itu mutanajis. De nawedding dipake massempajang. Nasaba bercampur sibawa najisi'e. Ini bahaya. Mega tu makkunrai de napahangi. Aja natakkana makkunrai. Pallonrie mega de napahangi. Termasuk iya tu ko mannasui makkunrai mega de napahangi. Melli manu, melli daging, nappa nabissai dagingnge, napatama ko bakoro'e, engka mopi do da warnana wae macella berwarna darah, napatamaini pagami nappa nagaru. Maka semua yang ada di dalam itu menjadi najis. Itu bahaya. Makanya de nabarakka atuo-tuongengnge. Mega tau nakenna lasa, nasaba magai, manrei najisi. Makanya ko mabbissa dagingngi, mabbissa manuki, tapakeangngi saringeng, aja na bakoro, saringeng, iya maggoro yawa. Jaji iya ko ibolo iwae, matterui darana no, mitti. Nappa nanti sudah itu baru dicampur dengan bumbu. Ini yang bahaya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Terutama makkunrai nasaba iya urusatta setiap hari. Iya ti ampai, Pak, jarang manre basso. Iya, jadi masalah memang. Makanya, de to wakkeda makkumana pabbelu basso, tapi harus tapaham. Nasaba idi murusukangi anrena lakkaita, iya ko nanre iya tu napenno darah berarti bernajis dan itu haram hukumnya. Namo anu igere dengan bismillahirrahmanirrahim, tapi ko sigari darah, ini jadi masalah. Makanya penting usampaikan. Mega tu de naperhatikan ero. Dan dalam membina bahtera rumah tangga, mulai hal sekecil itu mesti paham memang. Nah, mega tu tau, Pak, Bu, de napahangi. Iyo pomi makkokkoe nasaba makkettiri mani jaga makkunrai sesa. Engka to makkalipo bamani, makkeda, "Kirim ke sini alamat sekian," wai, manyameng sisa. Oh iya, makkeda ka tu, Pak, lima makkunrai de nawedding pubaine. Ko engka kallolo me botting lima makkunrai ja lalo pubaine. Nomoro siddi aja pubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Loi massempajang subuh tette 7 ni depi lettu bola. Macone maccurita bunga-bunga di sebelah kiri lettu. Lo mana cukke ipokna tauwe. Nah, ini perempuan seperti ini tidak boleh. Makanya sebenarnya tuh, Pak, Bu, ini penting saya sampaikan ke pengantin perempuan. Iya, ko meloki jajiangan na wija-wija madeceng, wija-wija matuntu padissengeng agama, Kalau mau cinta ke agama, akidahnya kuat, ya ko meki jajiang tau panrita, kuncinya berhubungan pada dua tempat. Yang pertama sesudah duhur, yang kedua adalah sebelum atau sesudah subuh. Itu hadis. Jadi, ko meloki jajiang anak-anak yang cinta agama dan kuat akidah, berhubungan sesudah duhur atau sebelum atau sesudah subuh. Itu. Magi ko purai loro itu hadis ada isyarat itu. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut Nabi? Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat yang orang jarang tahu, Pak. Yang kedua, kenapa sebelum dan sesudah subuh? Dan ternyata dalam ilmu medis, bahwa puncak kesuburan wanita itu di situ. Dan orang di situ berhubungan jarang dengan syahwat. Iya. Makkedami ko makkedaki, "Wae, laba ni atu idi, Ustaz." Iya, ko engka anak-anak yakkibuai monrinna loro natakko monro dara iya tu makkunraie, de ta masessa passikola agama. Alena memang to memang pesantren. Iya mi kui monrinna issa takkibuai hais. Iya antara lo pesantren maderri yolo lettu bola na pengantarana. Gitu. Situ sebenarnya kuncinya. Jadi makanya upasang iya mi ko terlambat ni, maka dia apa ni di Pak Ustaz, saya sabar ni. Anak tana tapagguru, iya mi ko macinna ladda ki ha tapabaine bapakna. Gitu. Itu, ko meloki. Kemudian, untuk seorang wanita, sebenarnya begini, saya pernah baca, kasi di bo biasa baca, bona gurutta Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris, buku itu berjudul Psikoterapi Al-Quran. Engka penelitian na Surabaya, Malang, dan Jogja. Itu tiga daerah yang dia tempati meneliti dengan kurang lebih 400 responden. Ternyata natemukan okkoro makkeda, hasil penelitian ini, Bu. Makkeda, narekko engka tau matinro, natakko mannippi berhubungan badan. Matinroi, kemudian bermimpi berhubungan badan. Natakko moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya, tanpa diantarai dengan wudu. Maka iya ko monro dara iya tu makkunraie, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Situ sumbernya. Jadi, ya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, makkedami di penyakit, makkedai dottoro epilepsi, makkedaki di penyakit ayam. Itu sumbernya salah satu pasangan bermimpi berhubungan badan, kemudian moto'i dan berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Iyanatu ampai disunnahkan oleh Nabi sebelum berhubungan tauwe ajjenne laloki untuk lebih amannya. Bahkan ko meloki maddobolo, itu, botting palua itu biasa. Ko meloki maddobolo, usahakangi majjenneki biar tidak mandi. Puraki berhubungan i monrinna issa bara'na. Namelo siki mala yolona subuh. Namo de tadio, ajjenne bawanni. Karena iya mi dio tauwe narekko meloi massempajang. Pada mi tu tau meloi manre subuh, namo de rio. Ndak usah mandi. Karena makan sahur itu tidak ada syaratnya dengan harus dalam keadaan bersih. Yang hanya mandi wajibnya nasaba meloi massempajang subuh. Cuma engka mi okko kitta'na Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, makkeda iya ko engka tau manre dalam keadaan junub, itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Makkuamiro. Jadi kan itu ada dalam kitabnya itu. Delapan itu bab terakhir. Delapan perbuatan yang menghalangi rezeki. Nomor sidi, membuka jendela sesudah sholat asar. Nakunrui dalle itu. Tama topa jingi ko bola. Yang kedua, yalluluka waju dipakewe. Biasa idi male getta dassare yalluluka kacamata. HP we yalluluka ko waju itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu hadis. Kemudian yang ketiga, waju pura ipake yallulukang dengan alasan ini sessa. Kan biasa ketemu makoro. Naludu wajujuna nataro konro sessae. Tapi engka gaga nasebana tu jolo balu, mi sessa ko baje. Itu ndak boleh. Aja lalo tapake mabbalu-balu itu waju, de memang madeceng tu. Nah, ini nih yang disampaikan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan dia mengambil dalam kitab hadis Sunan Ad-Darimi. Saya punya kitab hadis di rumah itu namanya Ensiklopedia Hadis Nabi. Kemarin saya beli kurang lebih 3 juta. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalamnya. Itu lengkap sekali. Saya punya di rumah itu dan pernah saya khatamkan dulu waktunya masih kuliah. Memang ada di situ. Jadi itu hadis yang diambil dan itu hadis hasan. Jadi de nawedding ero, Bu. Hati-hati itu, wanti-wanti itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar, aja tallulukangi wajujutta pakewe, atau waju melo ipake, nipake yala palulu dengan alasan demi sesak. Kemudian makan dalam keadaan junub. Kemudian yang kelima, sandar di daun pintu. Aja lalo tasanre ko daun pintu. Itu juga menolak datangnya rezeki sekaligus magampang nakenna lasa. Ya ko engka tau napoji sanre ko daun pintu, ko taru ya susah sembuh itu. Susah sembuh. Iyaro tomatoatta riolo makkeda pemmali. No? Pemmali yalluluka waju dipakewe. Pemmali to sanre okko tangae. Pemmali sanre sida jendelae. Magi nakkeda pemmali? Karena dia mengambil langkah yang paling sederhana. Ya, Pak, iya ko makkedai haram, de naharam. Tidak haram. Ini de to nakkeda bid'ah. Makkedai pemmali bettuanganna engka bahayana, engka jana. Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, capana neraka. Kan saja itu, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yang enggak idi bid'ah, tama mana neraka itu. Iyo ko makkedai pemmali bettuanganna engka jana iya tu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iya tu nakkeda pemmali maccule nanae ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah. Kan makkiro. Iya tu nengka anak maderri nasubu setang. Makkedaki ni kalimpau. Kan makkiro. Magi nasa kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, Ummi Sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicak mi nabampa namate, 200 appalanna. Tapi ya ko kedua ini nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh, tapi tidak boleh disiksa. Makkitu hukum agama. Jaji wedding muno tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai itu kurang appalanna. Magi cicak e nasunnakan Nabitta ibunuh. Ini hadis sahih. Kenapa? Karena membunuh satu cicak sama dengan menyelamatkan satu nyawa. Magai, nasaba iya tu Ummi Sibyan dia tinggal di cicak. Nah, iya tu nangka anak-anak maderri mate ki lalenna wettanna indona. Sehat, dari rumah sakit mapparessa makanja, sisenna rewa, mate anakna. Kenapa? Itu Ummi Sibyan. Karena Rasulullah mengatakan dia bisa membunuh janin dalam kandungan hanya mencekik dengan jarak jauh. Iyana tu ampai ko mega cicca ako kamarae, hindari, utamanya orang hamil. Ini penting saya sampaikan. Iyaro tomatoatta riolo, de na mega baca-bacana, tapi engka penangkalna. Aga, malai camming nataro piawana dondoe. Segi runtu to? Cermin atau pisau ya tu lalae. Karena yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya pantulan cermin. Jadi ya ko silempu ya nanakku yawana tojange monro camminge, nangka cicak ya sena jinnya akan keluar. Itu cara yang paling ampuh tanpa baca-baca. Cuma mega mi tau makkeda bid'ah karena dia tidak paham. Ini karena dia tidak tahu ilmunya. Jadi itu sebenarnya ilmu tingkat tinggi, tapi de napake tau makkokkoe, nasaba de napahami. Cuma saya dapat di satu kitab, di Kanzun Najah wa Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka carana, tania camming ipake. Ya ko engka nana biccu, alaki cilla, toki lapas Allahu ku tujunna pallawangenna anninna. Toki Allahu koro. Nappa tatanra indo lima tabacangnge ya kursi. Insya Allah tidak diganggu itu. Apa iya tu nanae ko pura naganggu Ummi Sibyan, manu alena. Engka tu warna ungu. Biasa kuncina tu warna ungu, lakka nangka pada ko pura nagarangka tau, itu Ummi Sibyan itu. Ena tu nama daring kanana makarmaji na balo-balo alena, sebenarnya Ummi Sibyan. Ada mengatakan lasana lolo, sebenarnya Ummi Sibyan. Nabi Musa kan mengatakan, "Hati-hati dengan ini, karena ini jin yang paling banyak membunuh anak kecil." Bahkan tau mattampu e wedding mate nanakku ilalo wettanna gara-gara Ummi Sibyan. Itu yang makanya kita hendaknya sebenarnya kalau kita mau aman, merajin nih. Kega. Yang pertama, sebelum berhubungan berdoa. Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Apa lama to? Ya, ko kalolo de napalai, de namariga, tapi ko tomatoa de napalai, bahaya. Itu kita pakai itu. Jadi kau iyaro de nia ripake, cari kurma ajwa. Kurma ajwa ya, itu kurma Nabi, tujuh biji. Ya, ko meki amapa, saya punya mursyid itu yang mengajarkan langsung. Ko meki aman, ya ko engka lakkaitta parinung kopi, alliki kopi biji, aja na kopi pura paberre. Jadi beli kopi biji, kemudian beli kurma ajwa, ambil tujuh biji, campur dengan kopi itu baru digoreng. Pitu tala tagoreng, tapasigoreng ro kopie, nappa tapasipaberre. Iya ko ninummu iya tu kopie dua kegunaannya, tidak kena sihir dan tidak kena jin. Nah, itu caranya habaib itu kalau kopinya. Nah, itu nasaba makkeda Nabitta, siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji, maka jin tidak akan masuk selama kurma itu ada di dalam perutnya. Jin tidak akan masuk dan tidak akan pernah kena sihir. Jadi engka tu pabburana. Namo de na cukup makan, tapi kurma ajwa yang memang sudah didoakan Nabi itu. Jadi kurma ajwa itu yang sudah didoakan khusus Nabi. Jadi ko pabbura, tapi kan ya mai kamu mako koi balu Pak Bu, beli online saja banyak. Cari saja kurma ajwa karena kurma itu ada sembilan macam. Ko ajwa itu agak kenyal isinya. Kemudian, rewa kape mange. Untuk de pada selesai nanye. Nappa cidi, makkunrai maloppo bitina. Yang kedua aja mupubaine makkunrai passappa dui. Tiga yaseng matinro pi lakkaina nakapese kantonna. Kato lakkai, kato baine mako tu. Kecuali ero lakkai, lakkai sekke. Inang ka lakkai ki giri gala tembora ko kala bocakkong. Paku jambatang. Pangkame to tu lakkai pa alena mana pada kantong idina. Namo lo jamba na bawa to. Nangka lakkai makoro bacangi surah Yasin. Nah, jadi ini penting. Sebenarnya wanita itu bendahara. Talengi na alena taroi die mabaraka itu, tabutuhkan pi nappa tillau. Itu berkahnya. Wanita yang simpan uang. Kemudian yang ketiga aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Mega toni makkokkoe. Memang de lakkaina naseng kami tu nanre ko rice cooker manasu ni, kami tu pane ko ketika pane ko de gampaki bissai ko. Kami tu pakkade ko nolo ko mencake pale ko muare abeangi atau bano-bano belum ko beli boleh murah matu keni awajai. De gaga na passadia. Napala maneng mi. Nasaba nale reppa. Kami kan makkunrai makkokkoe, Pak, gara-gara apa, pokoknya banyak. Ma HP matteru maga de najampangi lakkainna, ni semana urusanna teh. Nasengka yanu mapeddi wettang ku Surabaya, mapeddi ulunna yanu ku Juppandang, mapeddi isi yanu ku Kalimantan. Engka yanu mattunu bale ku Amani, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Kalau kau kata we minurus to. De to naga, de to gaga koe. Ada gaga, alhamdulillah. Matanra tu biasa dia memang aku. Ini penting. Makanya saya wasiatkan kunci sebenarnya dalam rumah tangga supaya engka komunikasi sibawa anakta, tapaddeangi HP ta sekitar jam 8 malam sampai jam 10. Engka wettu mesti tapaddeang HP ta. Magai nasaba supaya komunikasi ki sibawa anakta. Mega to makkokkoe, Pak, siesso de nengka sipabbicara sibawa anakna sibawa lakkainna. Anakna ma HP ko jolong televisie. Indo'na ma HP ko kadera, lakkainna ma HP ko to kadera. Engka lalo tau, Pak, ma YouTube ko dapurangnge bainena, ma game anakna ko televisie, engka lakkainna ma Facebook ko kadera. Tamai kamarae, mangolo wattangi lakkainna ma Facebook, mangolo timorang bainena ma WA. De nengka nasiateka gangka matinro, talipong mani bawang, sehingga tidak ada komunikasi batin. Iya ko engka sussa tappa mappangewang. Magai? Karena tidak ada ikatan emosional dengan keluarga. De nengka tasipabbicara sibawa anakta, mereka hanya aktif bermedia sosial, sehingga tidak ada hubungan emosional. Jadi aja tamasussa narekko nassakarangi anakta, aja natasalahkangi narekko de namudani anakta, nasaba idi mato didi masalah. Kan itu penting. Makanya Profesor Doktor Karim itu mengatakan matikan handphone jam 8 malam sampai jam 10 supaya kau bisa bicara dengan keluargamu. Kemudian engka sunnah mesti taparewa makkokkoe. Maka makan bersama dengan keluarga. Taparewa lalu iyaro ko bolata, ko meki mabarakka bolata. Kita sama makan bersama. Iya ko meki manre tapasipulungi anakta, toli manengi, tapakanjaki tudanna, nappa doa bersama kemudian makan. Mabarakka iya tu. Iya makkokkoe tauwe, Pak, di manre ko televisi, katoni manre ko dapurang cidi, katoni ko kadera manre. Yoli cidi manre nasade na jolo, matu pia. Orang tua dulu, kenapa rumah tangga itu tenang dia tempati? Karena itu berkah. Nasaba makkeda Nabitta, makan berjamaah itu mendatangkan keberkahan. Ini penting. Dan ini yang hilang. Kemudian, botting paruye. Sibawa botting laungnge, sibawa botting kadaluarsa. Sesekali makan satu piring berdua. Iya. Yang dipanggil, yang dianukan oleh Nabi, berenang bersama, jalan bersama, mandi bersama, dan makan bersama. Salat sunnah berjamaah. Lima ini yang sunnah sebenarnya yang sering dilupakan. Mandi bersama, dio ya. Biasa moki dio ko kamar mandi sibalakkaita. Denaka? Makunru tongeng. Kenapa Aisyah tahu betul? Magi Aisyah nisseng laddai carana Nabitta dio junnu. Karena dia sering mandi bersama Rasulullah. Ini yang jarang orang tahu, Bapak. Makanya Rasulullah mengatakan, wanita kalau mandi, usahakan menggunakan kain basahan. Yasengnge kain basahan, kain tipis untuk menutupi dirinya. Jangan telanjang, walaupun di kamar mandi. Kenapa? Karena di situ jin biasa bersetubuh dengan wanita. Nah, ini penting saya sampaikan. Aja lalo makkeda mandi telanjangi, makkeda nakomoki laleng WC. Nah, itu masalahnya. Karena jin itu ada di dalam air. Ini penting. Makanya gunakan kain basahan. Ini tuh ampai di hotel biasa itu disiapkan. Untuk yang kain basahan yang tipis itu. Itu sunnah hukumnya. Ini nih untuk wanita ini. Mega tu makkuni nasa de' kami tai. Nah, onronna sisa na jing itu, apalagi ko kamar mandi sama dengan WC. Makanya kan kalau kita masuk, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Onronna na jing aroane sibawa jing makkunrai ko tilaleng. Makanya ko engka tau buang ko WC jarang salama tu. Jarang salama. Nah, makanya ini penting saya sampaikan supaya kita tahu betul. Iyaro ko agamata sebenarnya sukku ladde, Bu. Dalam membina bahtera rumah tangga itu sempurna sekali. Cuma tuntunan ini kadang dilupakan. Kemudian sitongenna iyaro makkunraie de nawedding nasalai bolana ko de naparamisi ko lakkainna. Mesti minta izinnya. Ko meki lao bottingnge, aja tu jokka bawang. Namo ta SMS mi lakkaitta. Taceti, Pak, minta izin nga meka lao bottinna yanu. Sekitar tatese kopi urewa. Tamudangi makoro, aja takke, meciga uladde menteli memang mane pulang. De, makko memettoi. Nasaba dia yang menjadi pemimpin. Iya tu ampai iya namakkunrai de nassempajang, tatta icalla roanewe. Tapi iya ko lakkaitta de tassempajang, demi nabbarakka rumah tanggae. Kan makkiro. Iya ko makkeda iya lakkaikku de napassempajang, Ustaz, sillau doa bawani nassempajang, demi tu mabela mi barakkae. Tapi iya ko bainewe de nassempajang, tatta itanai lakkai. Karena dia punya tanggung jawab. Makanya tiap bulan makkeda cara mai je bainemu, mega pun itu nasa, pura pun iya cara mai Pak Ustaz, tuli mewa mi. Pakame to tu makkunrai makeddo. Kato paccicireng, kato pannanakang, kato paccodong, kato pattaria, kato pacciliang. Iya. Tapi utanre ti makkunrai pannanakang, enaka makkunrai manipi timur yasena pannanakang tu. Apa maringang inaka. Itu kagak kue. Iya. Tapi taselang ona wettu ni teppo senna bottingnge. Makkadaka iya matu lakkainna iya bottingnge, sabara pa inoko latu mate. Iya, sebenarnya ada satu nama itu yang dihindari. Yang ada wati ujungnya. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Iwati, paccicir maneng itu. Tapi engka kanjana, iya nengka makkunrai nengka wati asenna capana alai punggawa, pasti berhasil. Nasaba namo 10 roane naparenta to. Jaji idi makkunraie, lakkai engkae wati asenna capana baineta attunru toto di nanaki gangka mate. De tulle kalai. Pak, ko meki mappangewa tattaki nakala. Tapi wanita yang ada wati itu memang wataknya keras. Tapi dia perhitungannya kuat. Coba gare mite, Fatmawati, Megawati. Dan itu pesannya gurutta. Karena nama itu sebenarnya tidak sembarang. Nama itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Termasuk biasa itu nana ko wati asenna pammulanna ko anu, di awal-awal itu mesti kena lasa. Biasa di kecilnya itu biasa kena penyakit lain-lain. Tapi kalau maraja matu hilang, tapi makoro, wataknya keras. Nah, makanya iya matu lakkainna tapodangnge mani makkeda sabara ko na. Apa de tulle kalai, iya nengka wati asenna tapi mappangewang abu ko nanre. Nah, de tulle kalai. Karena memang begitu, dia dari dasarnya begitu. Makanya gurutta, iya ko makkunrai mana wijammu, na de ga aroane alengi wati siddi asenna ko tu salah satunya. Supaya ada yang memimpin itu saudara-saudarinya. Dan memang begitu, Pak. Perhatikan nih, gare, tasappa nih, gare, bali bolata engkae wati asenna. Nappa teo mappangewa ta tes-tes moi. Siddi tasorongangi ada lima naparewakangi. Nah, itu karena kan memang begitu dan itu tidak boleh dihindari. Istilahnya itu mutlak ulama kita. Makanya ada namanya itu fikih anatomi dan saya pernah baca, Bu. Engka Gurutta Malik Belawa, itu ulama yang waliullah, itu sudah membahas itu. Saya pernah baca kitab di Aceh, di Bireuen, sama Gurutta Senur. Saya itu kitab tiga jilid, saya baca jilid dua dulu. Tapi tidak khatam, karena Gurutta melarang, maka dia pernah dapi waktu namu baca. Engka mana tanrana koro. Dan dari situ orang tua dulu kita tahu. Ulama-ulama yang tinggal di pesantren itu tahu. Apa ita mi tau e makkeda makko sipa'na. Nisseng, iya nengka roane malampe amputuna paccanringeng. Iya. Iya nengka tau maccampa mabbulu-bulu arona matanre kala-kalasinna tu. Iya nengka tau bukku inga'na aja musibawangi dangka na kalasiakko. Nengka tau marani sala-sala pabbalia tu. Kan begitu. Magai, nasaba ternyata manusia itu memang diciptakan sempurna dan semua orang bawa sifat dasar. Engka masih sifat dasarnya. Makanya di situ fungsinya iman. Iya ko makanjai teppa'na te, tastel maneng ya sifat onna. Tapi iya ko leppai teppa'na, rewa lo aslina. Kan begitu. Jaji aja takkada magi je anu na. Maderri makalasi, maderri to cocok ni. Iya ko makanjai teppa e, taddengi itu sifat kalasi karena ditekan. Tapi iya ko taddengi teppa e, muba aslina. Kan begitu. Jadi iya ko tite makkeda malampe amputuna iya lakkai ku pakanri kasi to maneng. Kan begitu. Engka memang to, Pak, iyana bukku ingae tau marenni sala-sala, iya nengka tau malebba arona na malampe, aja muyo sijagur de mulle kalai. Namu mau katalu-talu de to mulle kalai. Kenapa? Karena orang itu berani. Iya nengka tau malampe isinna, na taggiling iya sudu'na lelewali e. Iya ko engka gaga napau, nakatani itu bicaranna. Iya nengka tau mappalisu aninna nalerirewa, iya ko engka gaga nalekko jamu mario panala pe mamatu tu. Kan begitu. Dan itu ulama sudah tahu. Jadi biasa tu makkeda gurutta, oh tau makko memang. Itu makkeda, pikku biasa tau makko memang. Nasaba napahang. Jadi namo tu lakkai rita to kada oh makko sipa'na ni. Sedikit itu kita akan tahu. Pada itu sifat dasar pa engka. Engka tu lakkai magampang. Makkeda oh wata Abu Bakar ni lakkai ku. Magampang, itu ko wata Abu Bakar namo maronto pakaianna. De namarigaga. Yang penting magampang nalolongeng. Iya ko wata Usman, matarette tu, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Tapi engka kekuranganna makko aliman. Nah itu. Tapi makko tu, alena mannasu, alena ini mani. Iya ko wata Abu Bakar magampang. Iya ro wajujue meloe napake taponritangnge ko lappina wajujue. Iya ko nale ro wajujue nagatta bawani makko alena lega iya se'na berarti wata Abu Bakar ni itu. Aroane make tu deno dipattajang. Iya ko melo lao bottingnge tapattajang sitengah jam, tuli masussa pappeneddinna. Nasalaiki. Ko meloi berhubungan aja lalo tasuroi. Anu jolo, kakka jolo, kakka anu jolo lampu, macam itu. Kenapa? Karena dia tidak bisa menunggu, tidak sabaran. Tapi namo de namakanja pakaianna. Yang penting mapake. Maderri lalo massandala japang lao pasae. Massandala japang lao bottingnge, sandala kare nati lao bottingnge magi. Tidak biasa, biasa-biasa saja. Tapi iya nengka aroane wata Khalifah Usman, itu yang bahaya. Magai, alena makkatenni dui. De metto na malengi di bainena, pa de napercayai. Tapi kanjana alena massaring, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Maka to, tapi cuma kan. Nah, ini mani, kita meta anu. Dan begitu, wanita juga begitu. Iyanatu ampai ko siruntui wata Usman sibawa wata Abu Bakar, lakkai baru wata Abu Bakar, bainena wata Usman. Cidi magala mappabiri, cidi magala matala. Iyanatu tuli mappangewang. Makkiro. Iya ko makkunraina wata Abu Bakar, namo de naistarika wajuina ko mejoka, yang penting macorai. Nah, kan begitu. Iya ni ko wata Usman magampang, kita mani mati na matarodi. Iya ko di 100 mammesseng, di 50 mammesseng, di 20 mammesseng, berarti wata Usman ini. Itu orang berwatak sekretaris. Iya ko engka gaga nataro pasti ningerang. Iya ko wata Abu Bakar na de perapai baju na maderri lalo ki patoloi na sappe na lupai kena nataro. Dan begitu memang, Pak. Ndak usah permasalahkan. Iya ko lawi dio cinampa ladda, de na 5 menit masuk di pole WC. Iya ko wata Usman sitengah jam ko tu depi kan masuk. Kentara itu. Iya ko meki misalnya lakkai, iya ko meki aku sabungnge, nambuka sabung baru, napasitempele i sabung biccu, sabung lopo, berarti wata Usman iya. Iya ko nak dempara bawang made, berarti wata Abu Bakar. Magampang kita anrai. Dan itu harus ditahu. Jadi, iya, makanya kita, karena saya jurusan psikologi, Bu. Saya dari bimbingan konseling Islam di Fakultas Dakwah, ambil jurusan psikologi memang. Jadi bisa kada, oh, kaidah-kaidah begini. Itu ampai aja termasuk sama kada, oh, mako meti kasi alakkaiku. Iya aja na tasabarani, makkeda wata Abu Bakar memang. Nanti pengantin perempuan syukuruki, makkeda ki maje pe nako alakkaiku aja na tamasussa. Iya na tu sipasangatta tu. Iya na, makkeda meka tolai, namoto tau tolai, kesinna mi beda sipa'na pada-pada moi. Makitu. Makanya torone maka tu kanja ko sicanri mopi, maka kanja. De pada capu pulsa, bagaimana pulsata saja pula. Nasi goreng apa kubawakan pula. Sisanna pura mabbaine maderri marakka pina pagawe bangnge massudina. Makua. Jadi tidak ada laki-laki mage sudah pura nataliti tae, Bu. Maka de nangka aroane mettu ko sajene canrinna. Tapi ena pura botting tae molo kenro-kenro mettu. Iya, kenapa? Karena itu sudah diteliti. Makanya aslinya 1 bulan pertama siaddampengeng mopa. Indah betul. 2 bulan pertama masih saling memaafkan. Ya ko genne 3 puleng muba sipa aslina. Muba dia ko tu. Jadi ko titani tu lakkai, tena genne 3 puleng muba ni aslina tu. Kega makuttu, kega paccecereng, kemana ni ko tu. Ah, ini penting. Kemudian, aja no bahas maneng iro. Makkeda aja mupubaini makkunrai malampe bulu matanna. Kega sa makkunrai kita-kita. Agi-agi nelli boli-bolana to menelli. Melli motoro tele na mengerring. Melli gulukas tele na mekke. Pae tu makkunrai kelebihanna metto pupil matanna malebar. 70 gangka 20 na persen jangkauanna. Iya ko makkita layoloi makkunrai mako ni tamo pokoro. Iya toroane ko makkita layoloi mako gangka mi pandanganna. Yang naissa sekke doko tapi de naisseng makkeda niga. Iya makkunrai ko makkita loki nissa mopa kada yano koro. Magai kelebihannya supaya dia bisa mengontrol masakan, nita anakna maccule selesai jama-jamanna. Itu kelebihannya. Wanita itu juga pinggulnya lebar. Nasaba namo makkeda tuda de to namatakko. Iyaro anewe mabiccu pinggulna, agak panjang pahanya, sehingga aga narekko makkeda tuda mapeddi uttuna. Tapi kalau dia bekerja bungku itu tidak apa-apa. Jadi makkunrai itu duduk lama tidak masalah. Makanya ko lakkaita nengka tasuro dondo iya anakta. Iya ko 5 menit na dondo na cia matinro, malah itu angka ngulo. Alena naliu. Ajena manitu makkoa. Makkoa. Iya nagenna na 10 menit de natinro, makanya lo male anakmu, de anakmu matinro. Pada napi 10 menit. Iya ko makkunrai maddondo sitengah jam ko tu de napaja. Kenapa? Karena diberikan kekuatan pinggulnya untuk bisa menopang punggungnya. Iya ma aroane de. Maka de tuda aroane pa de nullei. Iya ko isuro mala konyo, napa isuro mala cangkiri, napa isuro mala penne, mapeddi uttuna iya tu. Iya makkunrai namoka 10 makkeda de namapeddi uttuna magai. Karena di situ kelebihan yang diberikan oleh Allah. Walaisa zakaru kal unsa. De metona pada aroane sibawa makkunrai. Jadi mesti tissengi jama-jamatta, massessa tuda metta, napasusu anakna metta, kemudian naurusu bissai pennena, Pak. De itu namanya selesai jamatta di makkunrai. Mannasui, pura mannasui, memang bisa penne, pura bisa penne, memang patiti penne, pura memang sessa, pura massessa, memang dako sessa, pura madako sessa, misi mappalena nanre, pura mappalena nanre, melo si mabissa penne, melo si pulu sessa mate, miti mappe, ini ka purana tu. Iya roane wena lao galungnge maderri lao, boleh matinro narewa. Makoi itu, jadi aja tama cika, iya roane makan marajing, jama dena marajing, nasi mataini, iya makkunrai iya makarajing, lao pasae melli bale, mappangewa si bapak balu balewe. Sitawa, sitawa, pak memang tampara nyoje rewa. Lettu bolana malami si becukinna. Nappa natongko, napakanjaki nasunna lettu arone, maderri tappa makan, mapajje balemu, manu balemu. Pada silalona lettu edegana pigau. Ini yang kadang jadi masalah. Makanya laki-laki harus menghargai wanita dan mensyukuri apa yang dihidangkan. Tapi di makkunrai tapahangi, Pak, mega to tu makkunrai masalah. De natenna lakkaina ko bolana. Pak, magai, mega ada pakutanana. Necau jasa. Keo pole, mau napengka. De telepon ka. Masih mes aja, Mas. Nah, makko memang aroane we. Iya ko SMS si lakkaita na malampe, de itu nabaca. Nabukka bami, oh, ko mana, ita bami agaro cappana. Makanya ko meki millau di to the point. Meka malli bale, lenga di 10 sabu. Salah saja itu nabaca. Maka pura ki mabalo, napa massu melo ki ko nite lakkaita. De naitai. De naitai pantangan. Ya ko melo ki ko nite lakkaita, tapotoi aleta napa takiringang. Apa nasumi ya tu makoi. Makko metiaro newe, iya tu ampe rone makura bicara tu ko lettu bolae. Aja lalo tapanna kege pole niga aja masussa tu. Iya makkunrai napoji ni ko manennai. Makanya ko engka anakta gare makkunrai masih sekolah TK. Tenai, apa dipelajari? Wih, cantiknya ibu guruku. Aduh, dikasih ki, ada begini, ada temanku ya korane. Apa dipelajari? Sama kemarin. Kuami tu. Tidak mega bicarana nasaba kemampuan bicaranya hanya maksimal 8.000. Iya makkunrai gangka 12 sebbu. Iyana tu ampai makkunrai ko mabbaja bale, maderri ka kita-kita. Oh, apa ko bale? Ah, mana nak itu tu? Dan paling sering mimpi buruk, mage karena tidak tercover semua amigdala hipokampusnya. Iyana tu ampai makkunrai suro mega sikiri nako memang tinro. Ini harus ditahu. Sijanna mabbicara. Ini sudah 1 jam lebih ini. Makie. Jadi upasangi, terutama ini perempuan. Kemudian, tingerangi ndi. Iya ko meki tama kamaraya bere salah laloki. Baja ko pura akad nikah langsung ada jin itu yang mendampingi. Namanya Adasin. Makkedani di Dasin dengan Dasima. Jadi itu jinna makkunrai asenna Dasima, jinna rone asenna Dasin. Inilah jin yang mengganggu. Madari itu napatada limanna rone nasampeang, nasaba magi, samanna nasaddi makaleleang. Itu sebenarnya jin yang mengganggu. Ini tu nakkeda Nabitta setiap tama kamara bersaleng lalo supaya jin ini tidak mengganggu. Nasaba ijanci metoki bellisi, makkeda ko mulle passarangngi tu tai monrongnge, tau pasangi mahkota ulummu. Ini tu ampai te madari ko si canringi macantik, neta canringi na roti paja macantik. Itu karena dicabut nikmatnya di situ. Makanya hati-hati. Jadi upasangi di makkunraie, jangan lupa itu. Salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin itu tidak mengganggu. Ini penting saya sampaikan ke pengantin wanita. Kemudian yaitu makkunraie sebenarnya ketika dia haid, ya ko haid itu makkunraie, itu luar biasa pahalanya sebenarnya, Pak Bu. Memang dia tidak sholat, tapi itu diberi pahala oleh Allah. Termasuk narekko matampui makkunrai itu doanya mustajabah. Dan saya sampaikan, iya itu ya pribadi nih, saya punya prinsip itu. Iya itu ya jarang millau doang. Doa saya itu kadang untuk jamaah saja, dengan kadang hal-hal tertentu. Tapi untuk doa saya itu saya titip kepada dua orang. Yang pertama biasa ke ibu, yang kedua ke istri. Nasaba iya tu benewe tiga kali lipat doanya cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya orang hebat itu, Bu, sebenarnya siapa di belakangnya? Soeharto itu hebat. Tapi ketika meninggal Ibu Tien, itu selesai. Habibie itu Ibu Ainun yang hebat. Habibie kita anggap orang hebat. Tapi setelah wafat istrinya, coba lihat. Nggak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal beliau? Seorang TNI yang hebat. Tapi setelah Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Pelajari itu. Bahwa wanita sebenarnya yang tidak nampak di layar, yang ada di samping suaminya, itulah kunci keberhasilan suami. Mega tu tau de napahang itu, Pak. Rasulullah ketika Khadijah wafat, itu 60% perjuangannya anjlok. Karena yang menentukan itu wanita, karena doanya itu mustajabah. Di sujud-sujud terakhir wanita ketika dia mendoakan suaminya, itu lebih cepat daripada suami yang berdoa. Itu kuncinya. Makanya saya selalu titip ke ibu, ke istri itu. Minta tolong doakan ini, Dek. Saya punya hajat begini. Itu lebih cepat. Ya, idi arone millau doang. Sebenarnya kita disuruh itu berusaha. Istri itu yang paling cepat doanya. Di tangannya yang lembut, di usahanya melayani suami, membuat pintu surga terbuka, membuat pintu langit terbuka. Bahkan tiangnya aras itu goyang ketika wanita memohon kepada Tuhannya. Makanya tagunakan ngero, mega assalamualaikum, assalamualaikum, tappa pajani. Mestinya di situ kita berdoa. Ini penting saya sampaikan. Jadi ini makkunrai tingerang ngero, ya moro tingerang. Kemudian lakkaie. Upasang memenni, iyatu ko menrei syahwatna lakkaie, sitengngami tu otakna makkanre. Sitengngami tu. Jadi ya aja lalo ko millaui na de talengi. Selama tidak diharamkan. Kesa diharamkan. Ketika dalam keadaan haid jangan kasih. Tapi narekko haid, naillaui lakkai itu tale lalo. Apa sitengngami tu otakna makkanre. Ya ko meki pa normal ditalengi masija, makanre dari tadi meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo galu, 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 galu. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engkani lo na de talangi. Makkiro, apa itu ro ne paka makomi tu makkeda gurutta. Appamu passadia, passadia ko aju berarti bola, passadia ko waju pakaian. Nasaba itu makkunrai de mega na pakaianna. Botting beli bola lo massaraga, botting sapisenna massaraga. Botting sapo kedua massaraga, botting sibana waja massaraga toi. Botting semurena massaraga toi. Engka lalo makkunrai mau di ulu sapa apa aja ya pada pernah lepas sarojena ya rolo na kasi melo seni. Tapi itu kagak ko digaga. Itu. Padahal kacica mana mina pake ya. Kacica mi. Pa engka meto tu dosana makkunrai de pernah mabbi waju na madosa. Ya ko me pake wajuna na semakkeda matu te to lia mana pake pala de na kena kada tau belena mi makkeda. Iya. Apalagi engka waju-waju makkokkoe maka soja ke sana, Bu. Sisessa ka? Ah, sisessa. Pak Guru lakkai iya tu. Iya, di tegare wajuna lakkai ta 5 taung biasa na de na kena tolaiwi. Engka lalo roane, Pak, biasa na napake kawin, napake pabbotting anakna. 32 taung napake wajujuna de na tolaiwi. Iya makkunrai de na mejaji. Pura itu jilbab ya babakang ko alongi jilbab bunuh diri muasa. Alena manre ya masela mintai. Taddengi ero kasi tu madiki-diki pole banre ko masudu-sudu e. Tadde siro ya situ rampa-rampa, tadde rampa-rampa kasi tu magoro pole laleng limanna muba mako. Make rupanna tiaro ane to dia motu madelena. Iya napa kapesa di songkokna naraddai mako nale waju kosana nale lipana nasare pajasana. Latu pitu botting na caming. Iya tu oroane mako ti makkunrai de mejaji caming yolo caming lakka ne moli caming tu cakona. Nakutanamo patu matu ko runtu tau nasare to gakiru padahal katalu ne caming. Makko aja, aja tassaka na bisa culena. Ini penting saya wasiatkan. Kenapa? Karena memang wanita itu mar'ah. Cermin bahasa Arabnya mir'ah, dari kata mar'ah, yaitu makkunrai sibacammingnge sijajiangengngi. Sidini, makanya cerminan kehidupan ada pada wanita. Iyanatu ampai, ya, kalau anak hebat, berarti ibu yang hebat. Situ kuncinya. Suami yang sukses ada pada istri. Dena ko lakkai itu. Paddoangenna mitu bainewe. Yo, poko makkedaki kecede-cede, muduppai je. Makkeda memang nga. Suroko. Dena ko aro ko makkunrai. Yedi bainewe ko dena berhasil lakkaita tapodangi sabaraki, Pak. Engka mutu le te dalle natarongi Puang Allah Taala. Mako itu. Ite gare Khadijah wettunna pole Gua Hira Nabitta namasela pasirutu malaikat Jibril. Nikarokoi. Makan dakhilini, dakhili, kalamuika, kalamuika, Pak, maselangi. Napa makadare gawita, aga nasa Khadijah. Tennangi, degaga tau kanjaki tau. De namungkin napitangi Puang Allah Taala anu masalah na tau kanjaki. Tappa tenang atina Nabitta. Magai di ko lakkaita pole makanda naruntu setang. Narewa mpenjo ko pole mata maka lupai maka memang ngah siwai. Padahal dia kada-kadaro. Kan makiro. Jadi wanita itu mesti mendukung. Ya ko dena berhasil lakkaita tapodangi makkeda sabaraki de kamu tu lete dalle natarongi Puang Allah Taala liangi nasuromi tu magguru. Kan makitu. Manyameng lakkai ko makitu. Yo, buku tasa kan lupai ke. Iya, suro ko, capa memang ko. Tidak, wah. Tapi suami harus komunikasi dengan istri ketika ada yang mau dilakukan. Nah, ini penting. Kemudian yang terakhir, penutup, ini penting saya juga sampaikan, makkeda upaseng indi, namo maga repata tetap berhubungan dengan orang tua, komunikasi dengan bapak, dengan ibu. Ya, ko marajing sedding alalangangnge, rewaki millau barakka ko tomatoa. Minta dia doakan. Selama masih hidup itu luar biasa. Magai, dua tau, Pak, de nulle madecengi. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madecengi itu. Yang kedua tau madorakai ko tomatoanna, de nulle madecengi. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetap tassala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapi iya dua. Nappani naccappaki ja amatenganna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae, makkoe, masara makkoe, alena mana tu tanggung. Alena mana. Alena murusi, alena mage, ke kesalahan alena mopa itu, anak-anak ini, anak-anak itu udah bawa. Iya, engka pa iya tu tamu madupa-dupa. Marimunri tuda manoko. Yolo tuda mi pale syuting. Makoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada capi mili matodo. Iya, kadang-kadang makoro. Engka to tu toko lai bottingnge, na buku mana gaga na tena parewai. Engka jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaita anakta anu masalah. Nasaba magi dia tu namanya madeceng. Iyana tu namega makkunrai pole asso solo mappangaji majelis taklim, tapi tuli cia to makkalinga baca. Nasaba engka anu masalah nanre. Mabbagi nasi kota ite, mabbagi beppa ite, nalai dua. Cidi nasi lake, cidi nanre. Magai anu masalah itu, paena engka tau makkeda takkalamui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Poda memang ni, aja ta Pak Guru manre anu masalah. Dia nanre anu masalah, Pak, maka solang itu. Ini yang penting saya jaga makanannya anak-anak kita, jaga makanannya suami supaya mabarakka itu tungangi. Taparingerangi sempajanna, tateddui lakkaita moto massempajang, saling mengingatkan tentang kebaikan. Banyak bersyukur, sabaraki ko engka bala poleki, insya Allah tetap engka solusina. Tapi itu tau pura mabbaine tetap ijami dalle. Apa iya tu tau pura botting engka pintu dalle tabukka. Engka anana matu engka si pintu dalle na tabukka. Tapi ya ko de nabbaine te de na tabukka iya tu. Makanya ko engka tau tuli monro-monro de na memang baine maponco sunge itu. Paccappuni dalle na matu. Tapi aja waka de to waka da baine kita ma pura mabbaine ade to. De tau pura botting sibawa de na botting tu de na pada sempajanna. Ke 27 massempajang kaloloe, nappa pada sempajanna tau pura mabbaine. Tapi aja tatamba iyaro, maka tau dua baine tatamba palanna de. Gitu. Ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Matu liku-likunya banyak. Ui, maka tu iga masalah ko tu rumah tangga. Tersekamai maka ustaz dega masalahna, namu ustaz mega tu masalahna. Itu ampe ustaz sejarah na paccu bainena kalau macara mabutti pangka salahna. Saya tidak ada, tidak ada orang, Pak, tidak ada. Semua orang, maka lagi ustaz. Nah, hadis Nabi itu mengatakan, semua orang punya dosa langganan. Kami betul tuh, dosa langganan. Istilahnya pasti ada. Dan itu hadis Nabi, itu hadis sahih dari Ibnu Abbas. Bahwa semua orang punya dosa langganan. Maka itu tuh angka mabiccu. Ada dosa langganan itu. Dan ketika dia sudah lakukan, dia taubatkan lagi. Dari masa-masa dia lakukan lagi. Engka tu makko nasa, purani kasi utoba ko, we, magi ujama mopi, itu dosa langganan namanya. Makanya dari ke situ kalimat, "Innallaha yuhibbut tawwabina," bukan yuhibbut taibina. Allah menyukai orang-orang yang berbolak-balik taubat, bukan hanya satu kali. Seandainya makkeda taibin, satu kali taubat, tapi mengatakan at-tawwabin, berbolak-balik bertobat. Di situlah hakikat, oh, semua orang ada dosa peliharaannya. Nah, itu. Jadi itu kan, engka maneng tu kesalahan, tetta cedde-cedde. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, saya kira cukup sekian. Saya tadi diminta untuk mendoakan. Sebenarnya saya tidak usah mendoakan, tapi saya kasih doa. Hafal ini deh, dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Itu dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, surah ke-9 ayat 128, 129. Itu ayat Al-Husni namanya. Panjang umur, de nakennaki musibah tiba-tiba, kemudian de nakennaki petana lino, kemudian mendapatkan syafaat Rasulullah. Kemudian yang kedua doa yang saya ajarkan, ya ko puraki massempajang subuh, baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Yang kedua, ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ya ko puraki massempajang assara, baca rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Sampai di situ. Akkasiratu maneng. Ya ko tulle pannennungeng iyaro tu aja tamaselang. Rezeki dijamin, ketenangan rumah tangga dijamin, keselamatan juga dijamin. Itu kuncinya. Tellu mo tapala, pura massempajang subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahalazim. Pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Pura massempajang assara, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Yang moro tallue. Tapi akkasiratu maneng. Yang penting tapannennungeng iyaro di, insyaallah mabarakka. Idi ibu-ibu yang sempat hadir, tamalkan iyaro, insyaallah de nengka masussa kehidupatta. Itu barakkana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.